Smeḥt-iyi. D achargeur kan i d-wwiɣ. Bon. Azul fell-awen akk, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan. Alors, teẓram akk yir asɣar nǧer neqqim, yir aɣyul nher neqqim, yir lɛebd hder neqqim. Alors, c'est pour ça que i bɣiɣ ad xedmeɣ srid-agi. Donc, ɣef wagi ara iruḥen ɣef le monsieur, ce monsieur, le monsieur-agi lɛali lɛali, iruḥen ar Tebboune. Wagi d FFS iruḥen ar Tebboune. Ulamma c'est pas de mes habitudes ad hedreɣ ɣef ipartiyen-agi, xaṭer normalement ipartiyen ulac acu ɣ-d-wwin i tmurt taqbaylit. Ipartiyen-agi akk normalement dayen kkes-iten. Lameɛna mazal atnad ara qeddcen. Bac akken ad ɣ-sseɣlin. Alors, nniɣ-d yir asɣar nǧer neqqim, yir aɣyul degger neqqim, yir lɛebd hder neqqim. Voilà. Alors, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk. Le FFS, justement, yemmut en 63, lameɛna ahan yeḥya-t-id Tebboune ass-agi. Donc, ma d wi sɛan, ad ɣ-d-imeslay ciṭuḥ, Ɛmer Iḥeddaden. Ad k-id-saliɣ a Ɛmer Iḥeddaden. Ma yella ad ɣ-d-hedreḍ ciṭuḥ ɣef le FFS-agi. Ad ɣ-d-hedreḍ ciṭuḥ ɣef Xerraṭa. Voilà, d wagi d asujet n wass-agi, asentel n Xerraṭa, asentel. Fas iruḥ. Azul fell-awen. Azul a gma, azul fell-awen a kunwi. Azul d aḥmayan. Azul a kulli kunwi. Alors, amek tettiliḍ a Dda Ḥemmu, ça va? Aql-aɣ, wellah ar ça va pas ass-agi, axaṭer walaɣ le FFS ar Tebboune, walaɣ Xerraṭa teččur, ur neẓri ara nekkni tura anda ad neggri. Est-ce que yella wacu ɣ-d-yeqqimen neɣ d ayen yekfa? Ah, wa d yewweḍ s iɣes a Dda Ḥemmu. Yewweḍ, tewweḍ tfida s iɣes. Ah, d ayen a Dda Ḥemmu, bqaḍ axir. Axi twalam akk acu yeḍran. Anɛam a Dda Ḥmed? Neɣ twalam d acu yeḍran ass-agi? Ah, justement, ana nettwali tebxluleḍ akk liḥala. Ana nulfan-aɣ-d les partis-agi, zeɛma n Leqbayel, ana mecḥen arunǧar s daɛni. Ur iban ansi i d-yekka ccɣel akka a Dda Ḥmed. Ur ẓriɣ ara nekkini amek Xerraṭa ass-agi teččur. Est-ce que d Leqbayel akk widak neɣ? Ẓeḍ a Dda Ḥmed, acu ara k-d-iniɣ? Ouais. Nekkni s Leqbayel neggumma ad ncaf. Exact. Ur nettcaf ara. Neggumma ad ncaf, nerna ad nettabaɛ iṭerṭuren-agi n lḥirak. Ouais. En tout cas, lḥirak-agi-ni, ggumman ad fehmen Leqbayel belli d tikerkas. Siwa ddin Rebbi ṭṭareft i ɣ-d-yewwi ar Tizi Uzzu. Ouais. Ay ttɣennin xawa xawa. Ad ig Rebbi yečča-ken xawa xawa-yagi. Paraît que ttɛeggiḍen ass-agi Ɛli Belḥaǧ. Anɛam a Dda Ḥmed? Ara ttɛeggiḍen Ɛli Belḥaǧ ass-agi. Di Xerraṭa. Ɛli Belḥaǧ, xas, xas. Anef-asen, anef-asen, ad d-yuɣal lfis meqqar, ad neṛwu, ad neṛwu tazzla idammen. Ssedɛan lemwas, ssedɛan tazzla idammen. Nnan-ak a Dda Ḥmed, Ḥmed d Lḥusin mtafaqen. Asiwa Meɛṭub i sen-ifaqen. Ɣer akken, aḥeqq Rebbi ar d awal. Ɛuddu ɛawnu fell-ak. Ilha wawal-agi mliḥ, mliḥ. Donc, ass-agi meḥsub yiwen, amek i s-qqaren akken, yiwet tukksa n sser i Leqbayel d tameqqraḥant. Le FFS ar Tebboune, Xerraṭa teččur-d d iɛerbuben, ad ttɛeggiḍen Ɛli, vive Ɛli Belḥaǧ, wwet-as ad tekker tura i tmurt taqbaylit. Kksen-aɣ ɛeryan, kksen-aɣ ɛeryan i tmurt taqbaylit. Neɣ xaṭi a gma? Allah ar a gma, Allah ar a Dda Ḥmed, ara nettnuzu s rrxa. Wellah ara nettnuzu s rrxa. Wellah ara nettnuzu s rrxa, d awal. Yelha wawal-agi, yecbeḥ. Nenza s rrxa, nenza s rrxa, ḥekmen-aɣ lerxas. Ouais. Après, le problème, c'est que, akka tura, ur neẓra ara anda ara neddu, ur neẓra ara ansi d-nekka, ur neẓra anda ara nleḥḥu, aql-aɣ nbluki, nekwansi. Ẓeḍ amek i ɣ-teḍra? Teḍra-yaɣ ccɣel n weqjun-nni, ma t-id-iḍeqqer walbeɛḍ, yecla ara deg-s. Akken, wellah ar akken. Umbeɛd win i d-iɛeddan ad t-iwet s yeẓra. Atan amek. Tura ukad akini mu ceɛfen ara. Yak mu ceɛfen ara, mu cfan ara d acu yeḍran di tmurt n Leqbayel. Ad kemmlen deg ubrid akka i d-wwin. Xawa, xawa, isem-is akken tura ddin Rebbi, yenna-ten irkulli. Mais le problème, c'est que amek yeɛni, amek dɣa d ṣṣeḥ-ik d Leqbayel i iqeblen akk annect-agi? A wellah ar llan a Dda Ḥmed. Llan a Dda Ḥmed, llan, nnunfan-aɣ-d, ur iban ansi akka ɣ-d-teffeɣ, yerna Allah ibarek aṭas yid-sen. Ass-agi yeččur, atan ak-qqaren yeččur. Llan, umnen s yunat-agi zeɛma, s Lǧazair Lǧadida, umnen s yunat s le développement. Wallah, ara nettuɣal ar deffir. Ad nettuɣal ar deffir, neggumma ad ncaf. Développement deffir. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad nɛeddi diɣ, ad ilin wiyaḍ ara ɣ-d-ihedṛen. Vraiment, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ḥmed. Bravo. Ad k-ibarek Rebbi. Voilà, donc ad nɛeddi ɣer wiyaḍ, ma yella wi bɣan ad d-ihḍer, ad d-ihḍer ciṭuḥ ɣef le FFS-agi iruḥen ar Tebboune, ad d-ihḍer ciṭuḥ ɣef, kini mačči d azeggaɣ, ay aqbayli izem, kini d aberkan, ruḥ, wali-d ayen at wid iḥemmlen idammen izeggaɣen, ad k-id-salin, nekk ur k-id-saliɣ ara. Alors, on y va, nruḥ tura. Nruḥ ar wabɛaḍ nniḍen, wana ad d-yali. Ad nmuqel abɛaḍ imusnawen ara ɣ-d-isfehmen akk meḥsub ccɣel-agi. Nwali abɛaḍ ara ɣ-d-isfehmen d acu akka ccɣel-agi. Ad nruḥ ar Murad Aqbayli-agi. Murad Aqbayli, atan ceggɛeɣ-ak-in a gma. Ceggɛeɣ-ak-in a gma. Azul. Azul a Murad. Azul a Dda Ḥma. Azul fell-awen, azul a gma d aḥmayan. Aql-aɣ nhedder ciṭuḥ ɣef le FFS-agi iruḥen ar Tebboune, nhedder ciṭuḥ ɣef Xerraṭa, ass-agi atan ad ttɛeggiḍen Bib Ɛli Belḥaǧ, neɣ acu ttɛeggiḍen akka, yerna di Xerraṭa. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, anda nebɣa nessaweḍ. Est-ce que tesɛiḍ akka une idée ad ɣ-d-tefkeḍ keččini, en tant que jeune? En tant que jeune, acu zemreɣ ad d-iniɣ ɣef le FFS? Mačči kan le FFS, axaṭer tura wagi iruḥen akka, ur yezmir ad yessimsi le FFS. Mačči d asimsi ara yessimsi le FFS. Meɛna iruḥ ar Tebboune, ur ẓriɣ ara, yedwa wagi, vraiment, ak-yeqqar nekni ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ, amek zik s l'opposition, un parti d'opposition, lameɛna ad t-id-yeɛreḍ Tebboune ad iruḥ, ad ihḍer, ǧeɛleɣ l'opposition ur tettɣimi ara ar ṭṭabla d lɛibad am wigi. Nekkini, s yiman-iw a Dda Ḥma, ur zmireɣ ara ad amneɣ akk s le FFS-agi, s yiman-iw kan, ad yeqqim kan d ṛṛay-iw. Le FFS, le programme-ines déjà d axyuc akk tamaziɣt. Asmi yella zeɛma parti d'opposition, asmi yella zeɛma parti d'opposition pour l'Algérie. Ouais. J'espère tfehmeḍ-iyi-d. Le programme-ines tamaziɣt ulac-itt daxel. Nekk, en tant que d aqbayli, le FFS-agi ur t-reconnaît ara. Ɣas akka d Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, i d-ikrayen le FFS, le Front des Fronts Socialistes-agi, Nekkini ur t-rreconnaît ara. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ ɣef le FFS. Donc, ayen akka waya ass-agi, c'est bidon. Aṭas i nwala qbel ad d-iḍru ubaxix-agi n wass-agi, i iruḥ Tebboune-agi, il n'est pas légitime, même pas di l'Algérie-agi-nsen. Ayen akka d-iḍran ass-agi, mačči d tamezwarut, mačči d tikkelt tamezwarut ara d-iḍru. Aṭas ibaxixen i d-iḍran, d Karim Hawhaw-nni, Karim Ṭabbu-nni, d wiyaḍ merra irkelli, Ḥaliṭ Racid, et cetera. Wigi d i yeṭrayen Ḥusin Ayt Ḥmed. Ass-agi daɣen i ṭrayent wiyaḍ. Iqjan-agi i iruḥen ass-agi ar Tebboune, ṭrayent. J'espère tfehmeḍ-iyi-d le message, fehmen-iyi-d wiyaḍ. Ouais, d awal igerrzen, Allah ḥuddu ḥunu fell-ak. I Xerraṭa-agi yeččuren ass-agi? Ya, Xerraṭa tsu, Ali Belḥaǧ bɣan ad ɣ-d-rren les années 94, iḍ amek. Mais justement, Xerraṭa-agi tura, ruḥen ad fitin le 22 février, neɣ ruḥen ad fitin le FIS? Cbid Rebbi, ruḥen ad fitin le FIS. Akken waya, nekkini le FIS i ruḥen ad fitin. Oui, ala Xerraṭa-agi, normalement, attan di tmurt taqbaylit. Exactement, tmurt taqbaylit, normalement, dagi ur neḥyaǧ ara le FIS, ur neḥyaǧ ara Ali Belḥaǧ. Ali Belḥaǧ, d'ailleurs. Acu kan ay yetteddu, justement. Le FIS isseɣli-d rrehba ɣef tmurt taqbaylit. Acḥal yezla, acḥal yenɣa. Ah? Wacu i ɣ-yeǧǧa? Kra n yitri d aqbayli neǧǧa, ad d-iniɣ d nutni, d ddewla, akked ddewla i ten-yenɣan. Akka. Ar ass-a ulac l'enquête. Ar ass-a, u yiwen deg-sen am le FIS-nni, i accusé belli d netta i ineqqen, n'a pas réagi, am ddewla-nni i ten-yesxedmen neqqen. Ini-yi-d, rḥem baba-k tura, anda ara nessiweḍ ass-agi? Neɣ ma tzemreḍ ad tessiwḍeḍ, yelqen akken ad qqaren. De toute façon, si d annect-agi d ccɣel-nsen, ilaq toujours l'islam ad yeqqim zeɛma di tmurt taqbaylit. Wayeḍ lǧameɛ, ha nni yurin lǧameɛ, mi di Bgayet ṣṣbeḥ-agi. Ẓer ma twayeḍ nni yurin lǧameɛ. Lǧameɛ nxuṣ. Ma walaɣ, ih. Ṣafi xedmen yiwen lǧameɛ diɣen. Men daɣen i lǧameɛ nni yurin ṣṣbeḥ-agi dihin di Bgayet. Ih, ṣafi dayen, acu ɣ-d-yeqqimen, ih? Acu ɣ-d-yeqqimen, nni yurin lǧameɛ di Bgayet, c'est-à-dire leǧwameɛ i nxuṣ, mačči les hôpitaux, mačči d ayen nniḍen, ayen nniḍen akk bloqué-t. Ma d lǧameɛ nni yurin-t. Xuṣṣen wigad ay iẓallen. Ad nruḥ ad nẓall, ad nruḥ ad nẓall. Surtout ma ɣ-ǧǧen ad nxemmem rruqya. Ad nruḥ ad nẓall. Dagi kan i ɣ-d-iqqimen. D axeṣṣar. Ah, d aya i ɣ-d-iqqimen. Ah, d aya i ɣ-d-iqqimen. Ad nruḥ ad nẓall. Kul ma as-tiniḍ i yiwen deg Rebbi ad trebḥeḍ, ad k-d-ifk 20000. Kul yiwen mi s-tenniḍ awal-agi ad k-d-yefk, anwa d tin n zik, eh. Après, ur ẓrin anwa ara irebḥen. Ma d netta umi fkiɣ 20000 neɣ d nekk? D nekkni, d nekkni ara irebḥen. 8. D keččini. Tanemmirt-ik a Ḥuddu Ḥunu fell-ak. Awal-ik n taggara, gma, ma yella wacu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ? Nekkini, acu sɛiɣ ad t-id-iniɣ, vive Ferḥat, aṭas, aṭas aselway, vive le MAK, ncallah, l'indépendance de la Kabylie. Ad tt-nawi. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Ḥuddu Ḥunu fell-ak. Tanemmirt. Tanemmirt a gma. Ṣaḥit a gma. Ṣaḥit a gma. Tanemmirt. Bye bye. Aql-aɣ ad nettqeṣṣir ciṭuḥ d warrac-agi, surtout les jeunes. Vraiment, c'est un plaisir, c'est un plaisir ad tehḍer d les jeunes. Han, mi ara wiɣ akka meḥsub llan wid yukin, llan wid, llan wid yukin, vraiment c'est des jeunes, mais han twalaḍ amek i d-heddren, ferḥeɣ aṭas, ferḥeɣ aṭas. Yiwen am wagi tura iɣleb akk Xerraṭa-agi n wass-agi. Yiwen jeune am wagi, ma tesɛiḍ yiwen am wagi, iɛum lxir a sidi. Iɛum a sidi. Wellah ar iɛum. Voilà. Xir akk n wigi iruḥen akk ɣer Xerraṭa, neɣ anda ten-id-wwin akk widak umi d-xellṣen les cars, les sandwichs, ruḥen-d ɣer Xerraṭa. Yif diɣen takit wagi iruḥen akka ɣer Tebboune. bac ad s-isqizzeb i tmurt-iw, agad Rebbi, ad sqizbeɣ i Tebboune. Voilà, donc, aytmaten, yettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ. Alors, ad nwali ma yella wi yebɣan ad... Ɣilas Selmani, non, ur tezmireḍ ad d-taliḍ a gma. Ulac. Ulac la caméra-inek. Paul Ham, k-iqqar ur nileɣ a Dda Ḥmed. Ur tesɛiḍ ara la caméra, nekk ad waliɣ ma tesɛiḍ. Victor Amaziɣ. Ad waliɣ Victor Amaziɣ. Waqila tesɛiḍ la caméra. Ha nceggeɛ-ak-in, Victor Amaziɣ. Donc, le sujet n wass-agi d Xerraṭa, nekk d le FFS iruḥen ar Tebboune. Juste kan akkagi, ugad i d-ismeḥsisen, ugad iwalan, ad d-fken akka, ad d-fken ṛṛay-nsen kan akkagi, ad d-fken rapidement kan ṛṛay-nsen. Anwa d-yennan akka, k-iqqar tella la caméra, Dda Ḥmed? Amaziɣ aqbayli, politique. Wi d-yennan tella la caméra, ad waliɣ ma tella la caméra. Le dossier pour le nouveau mosquée de Béjaïa, moi aussi je vais faire Ruqya Dda Ḥmed. Ba, ad k-id-nawi, ad k-id-nawi. Ad k-id-nawi a gma. Ad txedmeḍ ccix. Alors. Ulac, ur tesɛiḍ ara la caméra, atan a gma, xeẓreɣ. Ah, nceggeɛ-ak-in keččini l'invitation. Tamurt, teẓriḍ amek, cukkteɣ, c'est dur, c'est dur, c'est dur. Mennad Saɛdi, k-iqqar appelle-moi. Mennad Saɛdi, k-id-siwleɣ, Mennad Saɛdi, invité. Allô? Azul. Azul a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ, ça va? Ça va. Amek? Acu tenniḍ i le FFS, acu tenniḍ i Xerraṭa, acu tenniḍ i lǧameɛ-agi n Bgayet, acu tenniḍ i lǧameɛ Talat Ganna? Bon, ad nebdu di FFS. FFS ḥaca-k ḍlan-as iẓẓan. C'est bon. Ouais. Leǧwameɛ bnun les missiles n ssiman. Ur ttenkaren ara. Exact. Voilà. Ulac d acu ad d-nini. I Xerraṭa, amek i tettwaliḍ? Xerraṭa ass-agi atan tendeh, Ɛli Belḥaǧ, a sidi, leɛyaḍ, taɛrabt. Xerraṭa d lxuruṭu. Lxuruṭu. Ha, tufiḍ-asen-d akk ismawen. Allah, ḥaca mi ttqewwiden. Ihwa-yasen kan. Allah ɛlam, vraiment. Ur ẓriɣ ara. Meɛna, atan a sidi, ma ixeddmen quand même, xedmen nnḍer-nsen. Ad ttɛeggiḍen Ɛli Belḥaǧ, ad ttɛeggiḍen Ɛli Belḥaǧ, ad ttɛeggiḍen, iruḥ uqcic-agi. Ah, kan ɛawed-iyi-d a gma, atan iruḥ-ak la connexion. Ad k-iqqar on t'entend mal a Dda Ḥmed. Oh. Ẓriɣ ara ya. Ẓriɣ ara ayen akka. Ad tafeḍ ad tsinyali neɣ amek. Bon, aytmaten, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Juste kan akka nesɛedda-d ciṭuḥ lweqt yid-wen, bac akken ad nehder cwiya, ad nesɛedda, suli-d kra les jeunes. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Qqaren